Ka, ka, dong lom Bang Roy. Ka. Ka. Ka lheueh. Aci rukuk. Ka. Aci rukuk dan lagèe bunoe. Ka. Ci bangkit rukuk, sami Allahu liman hamidah. Allahu liman hamidah. Nyan inan bangkit daripada rukuk nyan na rukun seumayang jih Bang Roy, yaitu geukheun iktidal. Makna iktidal nyan adalah kasat. Makna iktidal secara hakikat adalah sukut ba'da harakah. Iem siat óh lheueh terjadi pergerakan. Geutanyoe kan ka lheueh tarukuk bunoe. Ha. Nyoe kan ka lheueh tarukuk. Nyoe. Ha, tabangkit daripada rukuk, sami Allahu liman hamidah. Nyoe inoe na iktidal. Nyan iem siat, kadar subhanallah nyan adalah iktidal. Iktidal nyan rukun seumayang. Hanjeuet tinggai. Meuseu geutanyoe tarukuk, tarukuk, sami Allahu liman hamidah. Nyang tinggai teuh keu sujud, nyan han sép rukun. Nyan. Tapi dia nak leh. Kiban? Berarti diam sejenak lah, ya? Beutôi, lheueh diam sejenak baru tabaca doa. Kon tumakninah nyan, nyan iktidal inan. Bangkit daripada rukuk, rukun seumayang nyan iktidal nyan. Geuhitung bangkit daripada rukuk nyan iktidal. Nyan rukun seumayang. Maka jih lam kitab nyoe geuhitung keupada iktidal. Nah. Ka, karena bak rukuk nyoe tumakninah na, iktidal pih na. Maka geukheun lam kitab rukuk. Ka, nyang keulimong rukuk, nyang keunam tumakninah fihi, nyang keutujôh iktidal, nyang keutujôh iktidal. Nyan meunyoe tapeuseumpurnakan rukun seumayang. Ka, nyoe tanyoe ata bak kitab. Jadi, simak ju lagèe tapeurunoe nyoe ju ilèe. Na sempurna. Di saat na singoh ureueng laén hana geuhitung tumakninah nyan, hana peue-peue. Keu soal ureueng laén hana geuhitung iktidal nyan, hana peue-peue cit, sabab tanyoe hana peue-peue. Nah, ka, dong lom Bang Roy, ya, hal yang paling sentral, ka. Ka lheueh rukuk Bang Roy, kamoe phom cara takbir kiban, cara rukuk kiban, cara dong kiban, kamoe. Ka, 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 gurèe. Ka. Okey. Kemudian dong keudeh keunoe keu Bang Roy, keudeh ukeue lom. Dengan bunoe? Ka. Ha. Ya, ka. Nyan. Nyan watèe neusujud ék deuh inoe? Deuh. Ka. Jadi saya pun rukuk. Deuh, ka. Deuh, ah. Deuh, ah, likot lom. Peumeusampéng lagèe bunoe, Bang Roy. Bunoe, hai? Nyang bunoe rukuk, sujud. Bunoe jih tapeumiyueb HP. Ah, jeuet lagak lom. Ya. Keudeh keue ju, keudeh keue. Lagèe bunoe. Nyan, ci sujud. Ka, bunoe phon rukuk, ci rukuk. Ci rukuk lé, rukuk, rukuk lé. Bang Freddy, okey. Bangkit pada rukuk, sami Allahu liman hamidah. Allahu liman hamidah. Okey. Ka lheueh baca doa. Kemudian takbir. Allahu Akbar, keudeh bak sujud. Allahu Akbar. Ya. Ka. Jadi cara treun bak sujud, Bang Roy. Ya, cara treun bak sujud. Ka. Jadi cara peutreun phon adalah dua tu'ut. Okey, ci peunoh, ci dong lôn peunoh treun. Ha, yang pertama treun. Dua lutut. Okey, kemudian dua tangan. Tempel keudeh bak tanoh. Ya, kemudian dahi dan idung. Ya, meunan cara sujud. Asabek gaki peumeunempel bak bumoe. Ya, betul ya. Ha. Ka. Ka, kemudian duek di antara dua sujud. Nyan geukheun duek antara dua sujud. Nyan geukheun rukun nyang paneuk. Ya, duek antara dua sujud nyan, nyan adalah termasuk inan tumakninah. Ya, nyan geukheun rukun nyang paneuk inan. Ka. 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 Ka, Bang Roy. Ka. Kemudian rukuk sigoe teuk, rukuk nyang kedua, sujud sigoe teuk, sujud nyang kedua. Nyan, ka. Lheueh tasujud nyang kedua inoe kan tadong keudeh bak rakaat nyang kedua. Nyo. Ka. Beudôh. Allahu Akbar. Allah. Ya, piôh lé siat inan. Ya, Bang Roy, piôh lé siat inan tanyoe. Baru dong. Bak. Oh, benar, benar. Allah. Kon, kon, dong, duek julong lagèe biasa. Duek lagèe biasa. Oh, no. Eh, no, piôh. Cit sujud nyang keudua. Ka. Allahu Akbar. Ya, baru dong. Oh. Hanjeuet ureueng geuseumayang, aci Bang Roy kan, lheueh sujud langsung dong beucepat. Allah. Meunan. Oh, nyan hanjeuet. Nyan bateue seumayang nyan. Karena inan na rukun. Berarti no sejenak lé, Guru, eh? Beutôi. Dari sinoe berarti Allahu Akbar, kita berdoa. Jih lah, upu jih bacut-bacut, jih tirakeun, meunoe jih kheun Bang Roy, eh. Allah, meunoe, eh, Bang Roy. Kalian keunoe keu? Nya, meusti kan taduek dua sujud, tau. Nyoe kalau taduek dua sujud kan? Watèe taneuk bangkit, langsung ju meusigoe ju. Allahu Akbar. Ya, meunan, ci ulang. Ci ulang. Allahu Akbar. Ya, mantap dah, ya. Hura payah takheun. Nyan baru sempurna rukuk, baru sempurna sujud. Nyang keu, kadang-kadang ureueng gurèe kan, sering ureueng bak, bukon bateue seumayang, tu ragu cit inan, ah. Bak lagèe bunoe na. Dan watèe Allahu liman hamidah. Nyan bateue seumayang, dikira gerak yang mutawaliyah. Tapi ramé, kebanyakan lah ureueng takalon gurèe. Deuh, daripada rukuk, berarti sami Allah. Peupah bajèe, peupah bajèe, peupah tarek dulu. Nyan ramé. Inoe Bang Roy, inoe Bang Roy, aci neupeubuet siat rukun sembahyang nyang ka lheueh lôn peurunoe lôn tanyoe. Aci peubuet lagèe teuingat droeneuh, ci peubuet. Maksud jih lôn kheun. Hana payah kheun sapeue tadi. Nyang penting kheun mantong meunyoe takbir, takbir, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, nyan mantong kheun. Aci peupah nyang ka lheueh lôn peurunoe nyan. Beutôi nyan seumayang saboh? Hana payah niet tadi. Praktek mantong cara peubuet jih. Nyoe. Allahu Akbar. Nyan, nyoe kan lagèe bunoe gurèe, ya? Yes. Lagèe ka. Beutôi. Kemudian rukuk. Allahu Akbar. Ka. Kemudian, ka beutôi. Sami Allah. Ka, ya. Nyan kan peutrön bajèe gohlom masa nyoe. Nyang sering. Tapi sigoe na peue tu, eh? Bèk peubiasa. Sabab enteuk watèe ka tapeutrön sigoe, ka mumat rot keu sigoe teuk. Engke. Berarti, engke, beutôi lagèe lôn hak nyoe gurèe, ya. Itu kan, nyoe bajèe, berarti bajèe keupat. Kan? Sering, sami Allah. Cuman tiga peutrön lagèe meunoe, hana peue, ah? Nyan, hana peue, ah. Ka, cuba, hana, cuba, hana. Cuba. Jadi, meunoe dari phon juga, ya? Allahu Akbar. Ya. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Nyan inan na i'tidal dua. Allahu Akbar. Ka, nyan sujud ukeue lom, Bang Don, ukeue lom, beuglah yue sujud. Pruet beumeugeusi nyan. Ka. Nyang meunan jih beumagam bacut bak sujud. Kan saya pandai masalah aku yang awal aku tak memang ka tanoh aku. Nyan masalah. Ya, meunan. Jadi ujong jaroe nyan Bang Roy beusanteuk ngon bahu ujong jaroe. Ujong nyoe. Ujong jaroe droen beusanteuk ngon bahu. Nyoe. Ya, meunan ukuran beusanteuk ngon bahu. Ya, meunan. Muphom? Muphom, muphom lé. Keudroe neutanyong, pakon tujuan meunan tasujud, Teungku? Nyan pruet geutanyoe nak gadôh peunyakét-peunyakét dum le that keulebihan, lambung teuh puléh, mah gadôh. Nyang meunan, le that keulebihan jih meunan. Beuglah aju. Ah, ka. Maksudnya, hana meukuwien meunoe, hana meukuwien meunoe. Ah, bèk meukuwien meunan, kecuali ureueng inong. Meunyoe ureueng inong payah bungkôh. Ah, bèk teunen kadang deuh macam tu. Oh, ureueng inong lagèe kelinci jih meunoe. Ah, payah bungkôh meunan bèk teunen. Ka meunoe. Ingat nyan? Ka, ka. Ka, ingat, ingat. Nyan malam teungoh, baru tates doa iftitah, baca Fatihah. Yang penting cara dong lé, yang beutôi, karena itu bahagian daripada rukun. Geukheun meunyoe geukheun lam kitab adalah peugeusiek pruet. Ah, ka. Nyan berarti anggota sujud nyan tujoh boh, Bang Roy. Yang pertama dua sabé gaki, dua sabé gaki. Yang kedua dua lutut, kemudian dahi beserta hidung. Dahi ngon hidung nyan beumeusigoe theuh bak sujud. Ah, bèk na peuduek boh hidung lé keunong baru talak. Ya, na meunan. Kita payah beumeutegon gurèe? Payah, nyan ukuran, nyan golom tapeurunoe sayoe ka. Jadi, nyoe, meunyoe tapeuduek boh limeng piep, ukuran beupiep. Nyan ukuran sujud nyan. Ka hana boh limeng, ukuran meunyoe tapeuduek gapeuh beujab. Ya, muphom, gurèe. Nah. Muphom, kan? Muphom. Maksud jih, meunoe, gurèe. Lagèe lôn meunoe, lôn keubiasaan lôn niet, lôn kasat lah, lôn kasat berarti lôn kheun doa sembahyang suboh, keu lôn buat meunoe, sahaja lôn sembahyang suboh dua rakaat, bukan, usalli fardal subhi arba'a rakaat, usalli fardal subhi arba'a rakaatain, arba'a rakaatain mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Ah, berarti meunoe jih. Ah, meunoe Bang Roy. Suboh dua rakaat. Berarti bahasa Arab jih rakaataini. Luhô peuet rakaat. Berarti meunyoe bahasa Arab jih arba'a. Wahid, isnen, salasa, arba, khamsah. Jadi, seumayang suboh dua rakaat, bahasa Arab jih rakaatain. Luhô peuet rakaat, berarti rakaah. Meunyoe peuet, arba'a. Ya, meunan. Berarti niet nyang beutôi, man, beurokon na salah teungku niet seumayang lôn. Kon niet nyang salah, tapi penglafazannya, lafaz. Oh, lafaz. Lafaz jih salah. Man salah lafaz, sah seumayang. Sah. Karena lafaz nyan adalah sunat. Nah, berarti tinggal perbaiki, meunyoe suboh dua rakaat, berarti rakaataini, meunyoe peuet rakaat, berarti arba'a. Berarti meunyoe suboh, berarti usalli fardhu subhi rakaataini. Rakaataini. Mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Jadi, lafaz niet nyan beusempurna keu Bang Roy. Ya. Meunyoe bak niet idéh nyang na lam até jih, kasat ta'rad ta'yin, nyan ateueh nama kana kasat, kana ta'rad, kana ta'yin, ka jeuet. Oh. Berarti, ya, maksud niet lagèe tanyoe taseumayang luhô. Sahaja lôn seumayang luhô, peuet rakaat, peureulèe ateueh lôn karena Allah Taala. Nyan niet lagèe tanyoe. Maksud, usalli fardal zuhur arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Ah, hura. Angka lagèe nyan. Hura. Berarti ka salah betul sangat. Jadi, bereh that penjelasan gurèe udah tadi. Alah, di kamoe di ureueng seumeubeuet, ureueng dok di ka ureueng yak pun kon. Ha. Ka. Ka Bang Roy nyan, ka teuingat kan? Ka. Ka, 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 gurèe. Nyoe neupeugah bak sajan nyang neupeurunoe nyoe beutôi, cit raja paléh, beutôi agak-agak bangai bacut neuyue maklumi ju gurèe. Ah, ka. Jadi, hal yang paling sensitif, Bang Bal, yang peureulèe taingat, di saat geutanyoe tuwoe taduek antara dua sujud, nyan tinggai di bawah duek antara dua sujud, nyan adalah rukun, yaitu rukun paneuk. Di saat tinggai ata nyan, nyan geutanyoe payah sujud sahwi. Ah, maksud, tengok kan, dia dari, tabeudôh dari rukuk. Kan? Dia kan Allahummahdini fiman hadait, wa afini fiman afait, wa tawallani fiman tawallait. Mesti tuwoe takheun kunut suboh nyan. Payah tasujud sahwi, eh? Nyan meunyoe tuwoe takheun sujud nyan, doa nyan sujud sahwi. Tapi meunoe cit gurèe. Sujud sahwi nyan padum boh rakaat gurèe? Dua apa saboh? Meunoe sujud sahwi, Bang Roy. Ci keudang keudeh. Ka, ci dang keudeh. Ka, aci bangkit daripada rukuk. Rukuk ilèe, rukuk ilèe, rukuk. Nyan rukuk. Sami Allahu liman hamidah, bangkit daripada rukuk. Liman hamidah. Meuseu baru tatrek, nyoe tuwoe, langsung ju keudeh u yup. Meuseu tatrek, nyoe. Beutôi. Nyan meunyoe tatrek nan, ka. Ka. Meunyoe nan tatrek, nyan mantong jeuet balek keudeh. Pakon? Karena anggota tujuh sujud gohlom menempel. Selama gohlom menempel anggota tujuh bak teumpat sujud, nyan jeuet keumbali keupada kunut. Teutapi, meunyoe ka keunong anggota tujoh keudeh bak bumoe, nyan han jeuet balek lé. Nyang keu nan kadar jeuet balek bak rukuk, bak kunut. Berarti nyan meusti nan mantong. Ba, meusti nan teuingat kan? Nyan jeuet dong lom baca kunut. Tapi meunyoe ka meunoe, jeuet lé. Nyan meunyoe meunan ka han jeuet lé, pakon? Karena sebahagian anggota sujud ka keunong bak teumpat sujud. Ya, berarti payah sujud sahwi. Ka, watèe ka meunan keujadian ka sujud sahwi. Ka, sujud sahwi, rukuk. Oh, sujud. Sujud. Sujud luar biasa. Ya, ka sujud. Allahu Akbar. Ka lheueh takheun doa, ka bangkit sami Allahu Akbar. Ka. Kemudian sujud sigoe teuk. Sujud sigoe teuk. Allahu Akbar. Ka. Kemudian duek. Allah. Duek. Ka duek dari awal. Baca at-tahiyyatul mubarakatus salawatut, kan? Ya. Ka lheueh tabaca nyan hingga habéh. Ka, nyan bèk ilèe tasaleuem. Kiban cit? Tasaleuem. Sigoe teuk. Sujud. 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 Nyan doa, dumpeue doa jeuet takheun. Subhana man la yanamu wa la yashu jeuet. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih pih jeuet lhèe goe. Ha, ka. Berarti kemudian duek sujud antara dua sujud. Duek. Ka, kheun lom doa nyan. Ka lheueh takheun doa duek antara dua sujud, kemudian sujud sigoe teuk. Nyan takheun Rabbighfirli jeuet gurèe. Sujud sigoe teuk. Oh. Ya. Bangkit daripada sujud, duek lagèe duek tasyahud akhé. Ya, baru saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nyang keu nyan sujud sahwi. Beutôi. Watèe taduek di antara dua sujud nyan, watèe Rabbighfirli cit takheun. Tadoa lagèe that mantong. Cuma tatamah dua goe sujud teuk sagai karena dua kunut. Nyang keu nyan geukheun sujud sahwi. Jadi sujud sahwi nyan kon tamah rakaat. Berarti untuk tabayeue kunut suboh bunoe, Allahummahdina fimandait. Ha? Karena makna sujud sahwi nyan adalah saboh aktivitas sembahyang untuk ditempel atas sunat nyang dua. Ya, meunyoe tinggai rukuk, tinggai sujud, nyan hase sujud sahwi. Usi payah tamah rakaat. Nyan pat na ureueng tanyong, Bang Hendry. Teungku, doa kunut sunat peue wajéb dalam sembahyang suboh? Sunat. Doa kunut sunat, kunut sunat. Engke bunoe berarti Allahummahdini ya. Sunat. Allahummahdini ya. Meusti hana jeuet Allahummahdini nyan geutanyoe kan. Nyang na jeuet tu doa beuseutubuh sagai. Allahumma jannibni syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtani. Ha, ya, aju ilèe dan dang jeuet kunut suboh. Meusti lagèe nyoe lôn, alhamdulillah, jeuet lôn kheun, jeuet beutôi teuingat Allahummahdini fimandait. Khem bubé, khem bubé. Muphom, Bang Roy, kan? Muphom, muphom. Oh, lagèe nyan roh gurèe sujud sahwi nyoe baru lôn teupeue gurèe. Nyan kalon Bang Roy pih na pahala. Ureueng kan geupike lé ureueng kan sujud sahwi nyan tamah rakaat. Berarti, hai, macam nyan lé takheun bunoe, tahiyat akhé, berarti bèk taduek tahiyat akhé, taduek tahiyat awal, supaya tanyoe teuingat jeuet keu sujud sahwi lom, gurèe. Beutôi. Andai kata pun tuwoe geutanyoe. Ka lheueh tasaleuem teuingat teuh, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tuwoe sujud sahwi, sujud julom dua goe teuk.